Saya mah kagak percaya banget, ini bakal beli beras ini. Enggak mari. Maksud saya minta tambahnya. Kalau ada nah. Kurang 3,5 tuh ya. Tuh bapak gua bawa tuh. Duitnya. Buat apa bapak lu tinggal buat empan-empanan? Lah gua di mana aja saudara makan. Gua beli barang rongsokan juga kali begini gua nggak beli. Emang gua masih tua? Ya. Yaudah. Ini bagaimana ini kalau pada TV-nya kurang bagus tanggung jawab nggak? TV-nya masih menyala nggak? Bakar apa? Nah, TV menyala. Ini ajarin le bapak lu le. Yang gambarnya gede apa kecil? Kira-kira ini TV berapa join? Kagak pakai join, saham. Maksud bapak apa sih, Pak? Ini yang itunya katanya ada berapa itu? In, join. Oh, gua inget innya doang. Udah deh sekarang lu bungkus lu bawa aja orang lain yang nggak ada, bener-bener duitnya nggak ada. Gua bukan tega sama temen. Emang sebenarnya ini mahal. Le, lu curiga sama gua le? Bukannya gue curiga, gue ngerinya ntar lu bawa aja kemari ke rumah gue ada apa-apanya, gue nggak enak. Gue bukan nyangka lu jangan salah paham sama gue. Gua tahu lo. Kenapa? Curiga sama gue lu. Loh, curiga wajar dong. Nah kalau emang ini bener-bener barang, artinya punya lu, mana suratnya? Surat tanggung jawab gue. Nggak bisa begitu dong, gue terus terang aja lu jangan marah nih. Lu barang boleh nimpa nih. Ini, jangan ribut di sini. TV lu mau beli nggak apa-apa, nggak beli nggak apa-apa. Tapi lu nih urusan itu lu jangan ungkit-ungkit lagi. Gua kan cuma ngomong. Udah. Kalau emang bener barang. Lu sih ngomong macem-macem aja. Sabar dong deh, kasar banget kita mau jual TV tapi pada berantem. Jangan sampai, nih gua mau sadar le. Udah. Jangan penyakit gua kumat lagi. Lu jangan ngutik-ngutik macan tidur dah. Nggak sampai ngutik-ngutik macan tidur lagi pules. Wah, gua udah bilang jualnya sama orang lainnya jangan kemari. Gua minta satu di antara dua. Lu beli atau gua gebukin lu. Deh, lah dagang pakai maksa gitu ya? Gimana gua udah beli tuh, Bang. Sabar dong, ini bagaimana? Gua orang tua, mau dimatiin mati gua mah. Hah? Beli. Ya ntar dulu beli, boleh sabar. Tapi kan gue duitnya belum ada. Ada duit cuma sedikit, bagaimana Li? Gini. Harganya berapa emangnya itu? Ya makanya harganya berapa, dan duitku cuma sedikit. Dengar. Kredit nggak apa-apa. Yang penting lu tolongin gue sekarang. Buat sekarang aja. Sisanya 2-3 hari gue kesini lagi. Bapak ada duitnya nggak? Ya. Banyak tuh kalau ada mah. Lah gua mah dari pagi juga udah ada aja, Li. Duitnya? Gua. Kita nanyain duit dia. Lah ada tukang dagang jadi pada ribut mulu, kan kita mau beli hiburan. Gimana saya nggak kesal, saya kan nanya. Bapak punya duit, dia bilang saya dari pagi juga ada, nggak tahu dia nogok di situ. Gua bukan jual ribut nih. Emang gua harganya berapa duit deh? Buru-buru. Ini TV sebetulnya harga toko. Berapa? Kalau mau harga toko ini sekitar 1 jutaan, tapi di sini kan 400 udah cukup, Li. Harga Lebih 1 rendah juta. daripada itu 60%. Di sini harganya 400. Cari barang di mana, Pak? Kurang berapa, Dek? Pok. Dek. Kurang berapa dah? 400 maksudnya? 75. Gua kata asal ngomong aja semenggah kagak 75 kurang seperempat. Itu dia kali ada duitnya, gua mah kagak. Mbok, ada tuh. Gua mah ada sempir-sempiran dikit tuh mah aja buat bayar ini mah buat ukuran kurang kemana-mana. Ini dia ada sempilannya. Udah itu korek. Sempilan apa sih, Mbak? Duitnya. Lah duit. Lu mah ngotot mulu. Udah bayar? Kalau ada. Ntar ini bagaimana kekurangannya? Cepat. 2-3 hari lagi saya datang kemari. Deh jangan nafsu dulu, ntar ini kan kita pahit dulu ya. Apa juga jangan sampai akhirnya ribut. Sekarang bagaimana kesana dulu tanggung jawab nggak bayarnya? Berapa ya? Ah, gimana aja itu mah, gamblangan bagaimana aja. Tapi ini jadi kan? Itu terlampau. Iya, gue hiburan kan penting. Lalu kan ngayap mulu. Ini ada sedikit-sedikit banget tuh, gue boleh nyelipin tuh. Segini-gininya ini nggak ada lagi. Jangan makan 2 hari ya. Ini gara-gara punya TV gua lapar. Emang itu bakal beli beras itu jadi bakal beli TV. Orang gila apa buat apa sih gua sumpah gua kalau ada buat apa diem di rumah sih. Nggak ada lagi, Pok. Yaudah, kalau kagak ada mah kagak percaya banget ini bakal beli beras ini. Nggak mari. Maksud saya minta tambahnya. Kalau ada nah. Kurang 3,5 tuh ya. Tuh bapak gua bawa tuh. Duitnya. Buat apa bapak lu? Tinggal buat empan-empanan. Lah gua di mana aja saudara Gue makan. beli barang rongsokan juga kali begini gua nggak beli. Emang gua masih tua? Ya, Yaudah. Ini bagaimana Gua ini? Kalau pada TV-nya kurang bagus tanggung jawab nggak? Surat apa tanggung jawab? Lu mau mesen barang apa? Besok gua bawain lagi. Ya? Lemari es. Kulkas, ya. Kok datang maksa banget. Lu telok mali. Rasain bahannya. Lah, apa mulanya lu? Di sini ada orang dihukum dua-duanya. Iya, apa mulanya lah orang di TV dihukum. Kagak ngerti tua-tua dikedipin orang sih. Lah ini buat apa dihukumnya soal apa ini? Lah iya masalahnya Minta apa? tanggung jawab nih lu rasain. Lah, pan gue beli ini TV. Kita udah kedipin, Po, jangan dibeli. Ngotot, ini aki-aki gua kata, gua apa? Lah, Po, Po. emang apa ini barang ini? Ini barang bukan dari toko, ini barang boleh nyolong. Jangan-jangan itu maling yang tadi, Bos. Yalah. Bagaimana gua ini kalau begini mana aturan di beras makan di TV? Ngandang berdua sama Mpok. Gawat. Ini gara-gara TV gua artinya ditahanan ini urusan ini. Bisa begitu. Nah ini bagaimana urusannya Lah, ini? pokoknya abang ditahan masa seorang perempuan penting nih TV ini. Lah. Rasain. Gue udah pantas banget member. Begitu lagi disetel sama Mpok di TV ya. Iya. Nonton berdua babak. Iya. Ya kan? Ah, nonton. Filmnya rame. Resep lagi Datang, ya. sreg, sreg ya. Malam. Selamat malam. Malam. Enggak tahu polisi berempat. Terus? Ditanya. Iya. Beli TV dari mana? Nggak tahu Mpok kata. Iya. Mana surat-suratnya? Nggak ada. Yang beli siapa? Saya Pak Bodong. Ya ini yang dibawa. Kalau dia mah pantas udahnya tua, jelek, orang laki lah. Kalau gue mah masih muda, mah perempuan kagak pantas di penjara. Ya kalau gitu babanya sering. Lah iya seru ya, gue serahin. Baba tuh. Lah enak amat giliran baiknya gua. Gua juga nggak tahu, gua kata kali temen lu itu. Ya, makanya dengan apa ngomong tadi apa-apaan apa-apaan? Lu bilang apa ini temen? Boleh nyolong, boleh nyolong. Ini lagu Geboy, lagu Geboy. Udah sekarang begini jangan disetel. Taruh aja di dalam. Lah itu dia gua kesana orang bakal di beras, bakal di TV, kagak boleh setel. Gua ngapain? Besok kukus TV, makan TV. Sok kaya sih, punya duit gocap aja di belagu. Bukannya begitu kan gua ngarepin lu hiburan. Abang kan udah kayak kiong. Gila. Apa kesenangan sama lu bagi duit kagak? Bibir kayak jok beca. Kesel banget. Gigi aja ngetril. Ini gara-gara TV kita kan bunuh-bunuh. Iya lah gua ngarepin apaan lagi nih dari lu. Hiburan kagak ada. Nah, sekarang gua bayangin kalau ini barang dari toko kan kardus. Masa ini kain sarung begini? Ngerti ngapa? Ngerti pakai ini nih. Lah, gua belum pernah punya ginian. Gua pengen lihat gambarnya nanti apa gede apa kecil. Apa cakep apa jelek orangnya masuk ke situ. Ini laki-laki bisa ngomong ceramah doang. Steli, pengen setel dulu, Li, steli. Pegangin. Itu nyolongin mana ya? Benar begitu bagus. Bagus itu begitu. Kurang dalam masuknya. Terus. Udah sekarang tenang-tenang aja, Pok. Ya, kalau misalnya ada apa-apa tanggung jawab aja rame-rame. Ya. Pokoknya bodoh aku serahin dia orang laki. Bener. Dengan baba aja. Ya, bener, Bener, terjadi. Udah, gotong. Jangan di luar naruhnya di dalam. Gotong. Lah beli kayak boleh nyolong ya. Nggak tahu sih, Bang. Tangannya kemarin dikit-dikit gimana urusannya. Nah, gotong itu. Ayo, buset, berat amat ya. Iya, lalu mah kagak gawe-gawe ya. Assalamualaikum. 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 Duduk. Lapor. Ya, mau ngapa ada apa sih? Roman lu buru-buru amat sih. Begini. Maksud saya si Mali. Sekarang udah jadi tukang lada. Lu mau lapor? Iya. Lapor urusan apa? Si Mali. Si Mali. Sekarang udah jadi tukang lada. Si Muani. apa Muani? Bukan si Muani. Muani memang tempo hari dia memang udah pernah kemari berdua sama lakinya. Mengenai soal keributan-keributan itu bisa diselesaikan di rumah kan? Ya enggak? Ampun, maksud saya mau lapor soal si Mali, si Muani. Ini mengenai persoalan itu Apa Nur? Nah, sama Pak Lur aja deh. Lurah. Lur. Begini, Pak Lurah, nih Kenapa? ngomong sama dia capek saya. Ya capek dia capek, gue juga dengerin capek. Ada apa? Ada apa?